yooj li yog kuv niam xwb. Me ntxhais, koj saib yuam kev lawm, peb mus. Nce mus ntej me ntxhais. Kuv xav tsis txog tias kuv poj niam yuav tau li no. Koj tos kuv tsaim xov tooj twg nawb? Koj niam, koj tseem nyob qhov twg? Kuv tab tom ua hauj lwm, muaj hauj lwm dab tsi os? Tsis muaj dab tsi. Hnub no kuv mus ua hauj lwm, kuv tsis ua zoo saib nkawd kho koj yuav rau kuv twb tu lawm. Kuv xav muab nws pov tseg tiam sis mas kuv kuj khuv xim thiab, vim yog koj yuav rau kuv. Sij hawm no kuv xav nug koj saib yuav muab pov tseg los kuv yuav nqa los tsev zoo dua. Koj sim hais seb kuv puas yuav lawm? Tsis yuav lawm, yuav nkawm tshiab. Tau lawm, kuv yuav mus ua hauj lwm. Tos ib pliag. Tseem tshuav dab tsi kav tsij hais los. Koj tig tuaj pem no. Koj txiv, tsis yog li koj pom no. Tij laug, koj yog leej twg? Kaw koj lub qhov ncauj, kuv tseem hais lus. Ib pliag kuv muaj lus nrog koj tham. Tus ntawm no yog kuv poj niam. Koj txiv, koj yeej paub zoo tias kuv hlub koj xwb. Hlub kuv no los? Ua cas kuv ntsia tsis pom li? Txhais khau ntawm no yog txhais khau kuv nyiam tshaj, vim yog koj yuav rau kuv. Tiam sis hnub no nws tus tswv twb tau hloov siab mus lawm, es kuv tseem tseg nws muaj nqis dab tsi? Cia kuv mam muab nws hle pauj rov rau koj, coj mus khwv rau tus neeg koj hlub. Tsis yuav lawm, pauj rov rau koj. Nws zoo nkauj tiag, tiam sis tej zaum tus tswv nws tsis yog kuv.